Hello, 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 hello. Tino wapwoyo wun nongo matek me bino ka eni. Now, pi nino ma tino i tar pa Luo TV kene watye ki jo mapol gitye i backstage ma gubikato ka eni ki lok mabeco kit ma Acholi ryemo kwede jweyo nyo gemo. Ingeyo, gemo nyo jwe tino waniang te lokke o weng an gera wa yam pud adongo ni olto ka karama dong cok eni nino kilwongo ningo Christmas Eve ne calo Dano cako wuko durogi wang otyeno labongo an gire pe aniang te lokke ci tin i olo to wapwonye kacel. An bene auko duro kore igoyo te galaya ikwanyo baket igoyo ni iringo dok ka poto ceng now tin-ni wabino ka winyo pwonye kacel acel loko weng pe me balo kare wek alwong panelist gubino ka eni ci waneno kit me cako mede ki show tin-ni lok ma tin tye olok mabeco adada. Now, wek akel dano weng gurye wanggi mabeco ni i line up kany wek wunen gi oko tin ni nino matin ni tye actually wek aminu heads up tin nino me agiki ma waneno show me kit ma ceng adek ki ceng adek pi mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye acel en tin waneno kit me gikone kwede ci wabi picking up i mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye aryo meno nongo dong Okay, wek anen kit me muting uh, ngat ma microphone wa ngat ma tye ka gwene kwik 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 kwik, longo longo mo onongo pe wacce but pe me balo kare wacit anyim kit me ryemo jwe onyo gemo kit me ryemo jwe onyo gemo i Acholi kit gitimo ni ngo te lokke ni ngo an ajolo wunu weng pi nino matin-ni Wapwoyo. Otye ningo, otye ningo, otye ningo, wun jo ma London. Watye. Watye, watye maber. Kono in? Ah, an atye, atye, atye bene gire. California pe lyet tutwal i kine, kot tye ka temo ngido pinye bedo lupu lupu, but olo to bedo ber bene ka nong lyet okato. Pe ki lok me lyeto ni pien kodi lweny cakke o kany, ka col lweny cakke o ka kobedi. Kany Anyway, Mm. anyway, an ajolo wunu weng pi nino matin-ni. Uh, wacito ka neno kit ma program tye kwede tyen lok me ryemo jwe uh, onyo gemo. Jwe ki gemo bedo ngo? Wa- Mego uh, Esther Aol Luke bene ocwalo pwony ma mege mabeco adada ma dok i lok kom pwony man ma kono wabicito ka winyone kore ki kore. Ma pud pe wacito iye, wek acak ki bot mego madit. Mego madit, wajol in matek mego Rose. Ke bin mono ko i i mot lwak ki iwac ka kwene kite niang kwede onyo mot lwak amota keken wawinyo video mego ci wadugo ci waneno kit ma imede kwede. Bin ijol bin imot lwak kong. Tye nino me agikki ba waneno kit me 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 me, me karama karama wacako ni ngo karama dong ocako bot jo mukene but wawiny ki boti kong. Loko ma abi loko pe pe koma ne aye murwadde koma murwadde wada koma bedo byek. Ah, ci dok Tin maber. bene nino me agikki ni wek abin bene wek anenwu bene me agikki kany ka dok pe Eh. wabinen lacen. Mm, mm, mm. Eh, abworo goya calo gunongo ka kwalo abworo ka mo. Ah, Eh, ogoya maber. ya ya ma dwane be pe ber bene pud tye mere kede kumeno ento tin dok awinyo pe tutu pe rac tutwal no ka kita lawo maca ki lawo gini onongo twere ko. Mm. But an apwoyo adada apwoyo nenowu ni weng dano weng apwoyo nenogi alego bene Lubanga ogwokwu wubed wucam karama wukato o i mwaka manyen maber wan ni duc Lubanga ogwokwa ka wadug dok wabinen wunu. Tam Mm, lok mo mm. an myero alok mapol pe wakur en pwony ma mego koni bititone wan weng lutino kwan arom aroma kwedwu weng ba atamo Ah, ma ber. tye ni agiko kakany apwoyowu tutwal. Ber matek, ber matek, ber matek, ber matek. Now, wek labongo balo kare, angeyo ni wabimiyo kare bot wan ma watye panel kany weng wabiwaco tam ma tye nyo lok ma tye nyo pwony ango ma in itye kwede madok i lok kom jwe onyo gemo. Now, labongo balo kare wacito wawinyo kit ma pwony me jwe onyo gemo tye kwede i Acholi kit ma yam nongo gitimo kwede ni. Now, video eni obitero dakika manok pe ko wacit ka mo wacito wawinyo eka eni ci waneno kit me dugo i kunge. Ber lwak ma tye ka neno tara pa Luo TV amoro wun ducu ma wutye man eni-ni Daniel ki i Uganda ki i Kitgum kacel ki mego Esther Lok i pwonywa me nino matin nino dwe abiro me dwe me apar wiye aryo mwaka alip 2021. Dong lapenywa ki lok anywaka me nino matin tye ma kwako lok kom gemo onyo jwer. Mego apwoyo tutwal. Itye nining? Apwoyo. Ah, mego i nino matin wamiti wan lutino waniang jwer gin ki gemo tye gin acel kece papat. Hmm. Ki cakke kenyo. Ber dano kacel ki tara pa luo an amoto wun weng an me nino ducu an mego Esther Aol Lok lapeny ma dano openya an ni gemo ki jwer openyo kakare nen calo jami aryo ka kiwaco gemo ki jwer ento myero inge ni gemo ki jwer tye jami acel gemo nino ducu an ka acako loka acako lok ki bot lacwec me cweyo polo ki lobo ni lacwec gin mo tye i lobo-ni tye en acel keken ento ocweyo kaka mapat pat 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 i mitine ocweyo ni wan obed luwor gemo bene tye i lobo woko weng gin gilwongo ki leb ma gin gingeyo Lubanga oketo me pwonyo dano en gemo gemo tye lapwony wek in igwok cik pa lacwec ma ocweyo polo ki lobo ma wan walwongo ni jok. Kaka mapat pat lwongo ki lebgi wan luo walwongo ni jok. Luo bene ngeyo ni jok ma piny tye en jok acel-li jok ma en tye i jok ma malo ka dok bene tye i jok ma i polo. En jok ma i polo ni en aye bene loyo me i yamo ki ma i ngom weng. Dong en ma kilwongo ni jok obedo gin ango? Jok obedo tipo, tipo makwo ma in pe ineno kome. Ento gilwongo ni Lubanga leb onyoro, Katunda leb laloka, Luo obedo leb, Luo lwongo ni jok, Lugwar lwongo ni adro, Kakwar lwongo ni ngum, Swahili lwongo ni Mungu, Munu lwongo ni God, Islam lwongo ni Allah, en Lubanga acel. En obedo tipo. Ka dong en ocweyo kom dano, ka dok ocako bedo i cwiny ngat acel acel, nongo ngeyo ni jok koma omaro tar pa luo tutwal. Te lok ni tam ma wun wukelo ni an amaro ci wun wutye iye kwede calo wan. Tara pa luo an apwoyo wun me kelo lok me tekwaro me gidwok cen. An apwoyo wun tutwal. Ci dok bene awac bot ni gemo obedo Lubanga aye ocweyo dano i te calle. Ma kun en medo bene in, ma myero wan atir wa wek ni jok koma en aye loko, jok koma dag ngat ni pi timo marac, jok koma mar ngat ni nongo timo gin maber. Man aye leb ma Lubanga omiyo dog luo. Ma nyuto gemo tye tipo. Tipo. Jwe ki gemo tye jami acel. I kom atir jami acel-li, jwe kome nen macalo tamo. Gemo bedo i cwiny dano. Ka teke in ikwero ni jok mo bedo i komi, gemo aye dong donyo i cwinyi. Teke in dong pe ingeyo ni jok tye i cwinyi, nge ni in dong itye ki gemo. Dong wun kare pa luwo penye ni peny matek tutwal, dok bene penye onongo ber tutwal ci alego onongo niang ni kabedo pa Lubanga tye i cwiny ngat acel acel. Ma nyuto ni wel dano ma tye i wi lobo-ni en aye wel jok nyo wel Lubanga nyo wel God. En aye tye ni. Dong cwer bedo ka kwene mego? En aye winy. Nyo gemo bedo ka kwene? En dong donyo i cwinyi. Gemo dong pien lacwec mo acel lacwec en aye mar. Lacwec en aye tipo me mar. En bene tye lacwec mucweyo wan ka dok en bene tye Rwot me mar. Ma en bedo i cwiny ngat acel acel. Ma nyuto ni pe tek ni kabedo pa Lubanga tye i cwiny ngat acel acel. Ka ineno kit ma kicweyo kwede lacwiny mo keken, kono lacwiny dyel, kono lacwiny lee, kono lacwiny dano, kono pat ki ringo mukene, nongo kabedo pa Lubanga. Kit ma acwali ngeyo kwede, lwor ngeyo kwede. Cwiny myero obed lacwiny ma kelo cmile bwonyo i wangi. Ipe ki lamone ni imaro dano weng, ineno deyo pa jo. Jami ma tye i lobo-ni weng kicweyo pi in, kicweyo pi wan. Myero wanen deyo pa dok ci okeliwa yomcwiny, ento wan odagi. Ka wan dong pe wamito neno gin macalo deyo pa Lubanga ci cwalo jo ma cwinyi cwalo gemo, cwalo gemo me cwiny. Gemo en aye cwalo cwiny. Tim ma kite rac-ci, tim ma cwinye col, tim ma dong neko dano bene, en aye gilwongo ni gemo ma bedo i cwinyi. Ma in bene iromo nongo yat-te ineko dano, nongo gemo tye i cwinyi. Icako wi mone omero, nongo gemo tye i cwinyi. Imor ki jirani, nongo gemo tye i cwinyi. Gin mo keken ma labwor otimo, nyeko magi woko, nongo gemo ma tye i cwinyi. Dong gemo eni-ni kikwanyo nining ki i cwiny dano onyo ki ka ma gin bedo iye-ni? En gemo enoni ki jwer enoni Ka dong odoko tek twal, ka itye ka wot i yo, nen dong wok wangi tye wor. Ka oneni wangi, cawa meno nen yo bene two ma bino atura. En gemo en ma in ineno ni, kicen ka ma in ineno ki tomo, acel ikwo ki tomo. Cik pa tekwaro pa luo ocung i kom tomo ki kwe. Kwe me cako nyo latin, kwe me gin ango ma opat mo ata. Ma myero ocung i kom tomo aye ma lwoko gin mo keken ma bino i kom luo mo keken. Ka iromo ki gemo waca ni an tye aromo gin gemo, bedo calo dano nano. In ineno keni, lawoti pe neno. Meno gemo. Obino pi ngo? Pien cwinyi col. Ma nyuto ni ka in piri keni keni aye icito i tomo. But ka dong kit akome dong tye ni, aloko lok ada bot wun dano pa luo ma tye ka time i Uganda kany weng pi wan luo eni kono weng-ngi. Cwiny dano dong opong ki cilo keken. Cwiny me nyeko mono ogemo ki jweny. Cwiny me kwo mono rem gemo kelo. Wan weng bene wamare i kinwa mono gemo dong. Ma nyuto wapong ki gemo. Ka dong wapong ki gemo, to cako bino. Kelo to anyo, to ma tye i gwok. Kelo to mo ma nongo ocik toki, to ma nongo tye kwako dano ma i doggola moni. Kelo to mo macalo apoya. Mono en Lubanga ocweyo wek in igwokke ki cwercwiny ki cwercwiny ki nyo me neno obed pe i cwinyi, myero ibed ki Lubanga. Ma nyuto ka in idiro Lubanga iketo gemo i cwinyi, en dong kelo akit to. Dong ka i kit pa Acholi, Ka gineno ni to dong obino, gicako lwongo lwongo. Wulwok cwiny woko, jo wutito lutino. Wulwok cwiny woko, jo wutito lutino. Gilwoko nining? Gilwoko nining? Dong in, ka gilwongo lwongo tum, ngat i cama lwongo lwongo cwiny wi yat, dog kaka acel acel weng winyo ni tin giyemo gemo. Kubbe o weng cito wa i boda wa paro otaka ka wan luo ni. Boda wa wa kwene wa i Munyoro, i dog Munyoro ma gilworo pa luo. Me reo oteka kenyo. Cito bene kadi wa bot pi lutino pe gipi. En lok muryemo nyo pien dong tore dong bedo lumuku. Kene kome ko lero bedo lumuku lweny tore lumuku. Dong kuku lwongo eno ni en aye kilwongo ni goyo jwe. En dong iwinyo dong. Ka dong gilwongo lwongo ni Kiryemo gemo ki cwiny dano. Dong kimoko mac ma woo ma dano ocamo otum. Odur cakke i gang pa latum piny. Odur cakke i gang pa latum piny. Ka odur cakke wek aketi ka calo wan mere rwatte i Uganda ni kare macon onongo odur cakke i gang pa lagoro. Wa tyek weng ka iwee ryemo gemo. Cako i gang pa lagoro. Gin onongo gicako i gang pa lagoro pien ni ada pa lagoro, pa lagoro oa ki polo ngiye i yelle ka onywal ki rwot olum ma laye, onywal ki rwot cua, laco ma kilwongo ni cua ento rwot me cobbe. Ci onongo tong i got ma kilwongo ni got rum pa cua, ma oloko ni got rumba, pe kilwongo ni got rumba, kilwongo ni got rum pa cua. Ci nyako obedo maleng ki pol. Wadi Rwot, ineno bal pingo? Ni atye ka neni bedo calo pol, bedo calo dano. Ni itye ki dako ni dako pe, ci en kit ma dong acwalo ca owore, pe dong aloko mapol. Acwalo ca oworo dong olub Rwot cwa, ki wode bene oneno olub ma aye-ni, kicako neno olub ma were bene tye, cwala bot olub ma aye-ni, aye, aye, ma tera bot olub yo, woko olub Rwot aye ma aye. Onongo onongo aboka otero bot Ruth, en odoko rwot pa wode. En agamo jwer cako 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 iye. I kit pa Acholi bene ma mono bino dok nongo lubo mana yero olib rwot Acholi meno. En dako mo. En aye bene okelo paro put ka ceng okato ka omero twol ki dyel nyo twol ki nyako. Wek i man aye gicak ni en ngat mo toka. Ci dok bene adok i kom gemo ni gemo dong ka dong gicako goyone ki doggola koni ka calo kulu Batyeko gin aye gujolo mony. Ka calo bot kabaka i Kampala, Buganda, gin aye ojolo, kabaka aye ojolo gin. Ma nyuto i gang pa Rwot Acholi kany, en aye gemo cake ki iye. Kicako dongo oduru, ka gidongo oduru, lak mac ma tye bene ony gikwanyo woko weng pe dong. Mon jo guburo woko weng kekeno. Kiryemo giburo ma gitye ony tung poto ceng. Kijubo ma pud lyet. Dong nongo bene caa mac me dyewor nongo mac oto. Dano cemo caa acel me otyeno. Nongo mac dong pe i nget rum mac oto oko. Kijobo wa ka weng kwar piny dok mon buki keno. Kiryemo col ki tino kiko tin. In gemo tye i cwinywa ni wa adagi tin. Gemo in iciti, gemo in iciti. A i gang kany, a i gang kany. Wululululu, gemo cito wul. Oduro ko weng ma goyo debe, goyo ma goyo awac, goyo ma timo gin ango, goyo. Oduro keken dok kingolo kulu. Ma nyuto ni Nongo kiringo ki dok tung kwene. Dok neno ni dok tung poto ceng pe dok arii. Ma nyuto ni ka ikayo jo romo eka i kulu, ka lagoro ogoyo jo romo gamo jo. Bino paka calo calo pala bene kubo gogo atyak wa i dog pala bene. Bene bene ngo bene kubu. Ki kany bene kubu ci paka calo calo pa i atu. Ki kany dok kobo akoba dok jo dok coro bene weng dok tung poto ceng. Wa lwor ma kina bene gicoro lwor tung kany. Coro buro weng. Ka dano lwoko i kulu kuca ma co omako gin lwoko i kulu gidworo gang. Odiko con kwa piny gicako piyo mac manyen ma moko wa i fireworks. Mono ma kelo fireworks gitye aryo jo tugi. Wan i kany dok iwaco yen manyen yen odug nyo pa lok ma gipiyo mac lapii manyen kwo manyen gin cako gikuco i cwiny dano. En aye gilwongo ni gemo nyo jwer. Mo kiryemo kumeno. Kiryemo kumeno pien keli wa to, to ma pa to ma papat ma bino i uniform. Ka ocito i gangi dano tumo, ka ocito i doggola dano tumo, ci dong mono waco iket kor gin pe inyon gang dano pe iruk kono mac mono en aye gemo. En aye gemo. Ci dong gemo en aye gin ma balo kwo pa dano. Gemo en aye ka odonyo i cwinyi kelo kiniga, kelo nyeko, kelo col cwiny. Kelo gem, dano ma inongo nene bene pe mit, dano ma inene rac, gemo bene kelo yet i dogi. Wanyuto ka iryemo gemo dano bedo adi? Acel. En gemo mukene dok bene kingolo lela. Acel macon ka mone tye i kin gang mone man pud cakke acaka ni doggola pa ngat moni kiguro kweyo i dyekal dano guro kweyo guro kweyo dano dong ngolo laa kene wa gweyo kweyo ni in col cwiny eni tin ma odegi wayike i otin wadegi tin wakete i otin ngat man ngolo awek ci kiketo kweyo keto weng cwiny cak kwo manyen cakke. Rom aroma ki jo moni. Kit anene, yo mukene me ryemo to en bedo gin ma ka omoko omero ma dong to okwako doggola dong ma giguro kweyo gingolo lero weng ka dong iketo kweyo dong weng ka dong in ikelo dong moni tin kiromo neke o bene kit ma cwalo cuko ki moni eno man aye lok ma jwe ki gemo weng rom aroma en ma in ineno kome ni ma dong wod pe oneno kidongo ki dyel ki giko lok ma jwe. Opwoyo tutwal mego ki dul me tara pa Luo ma otye i kabedo mapat pat. Man aye pwony ma mego miniwa i kit ma jwe o ki jwe obedo gin ango. Onongo wan pe wangeyo ni jwe gin ki gemo tye gin acel, ento dong tin waniang ni jwe gin ki gemo obedo gin acel ma col cwiny aye kelo. Dong bene nino matin-ni mego otito maber kit ma giryemo kwede ka pe giryemo timo ngo. Pien ka pe giryemo kelo to, ki two calo anyogi, ki two mogo ma poto ma nongo lumuku otel tokgi ki mukene mapol. Dong man pwonyowa ni myero wangeyo ni gemo ryeme. Gemo tye calo tipo, mukene nen mukene pe nen. Ka giryemo, kit ma giryemo kwede giwaco ni giryemo ki lak mac, Wawinyo weng otyeno wa ki kwar piny weng, kicako ki tung malo dok tung piny. Luwinywa ki lunen Tara pa Luo TV, man aye pwony ma oa ki bot Mego Esther Aol Lok i nino matin kun ngat ma obedo ka moderating an Daniel Ongwec. Wapwoyo winyowa. En en odong ba, en en odong. Wun dong wuwinyo ki ito. Ma dong kobedo ni obedo tyen me acel ma mega me winyo kit pwony ma man bene i tara pa lwor wakelo ga ma tye ki meaning dok ga ma pwonyo kadi wa latin nyo ladit i Acholi nyo i lwor ka mo keken wek adwok tal dong kong bot panelist ci obino owac tam ma mego i kom pwony pa mego ni gwok bene ka mukene tye ma nongo mego gwok wiye owil nongo pe owaco ka mo ma in itamo ni iromo medone. Wajoli ominwa Okero Ayot Alfred, Canada waco ni ngo pud snow tye ceng wek io late pe balo wapwoyo bino wapwoyo bino. Wek adwok wek acak ki bot mego madit na aneno omoro dano amora keken nongo pe owaco loko mo ci dong kong ki pwony ma nongo owinyo obedo ki bot mego Aol Esther Luke ca gwok bene en nongo tye ki tung bote bene ka mukene tye ma en romo medone. Mami ka ibin ka imed koko mego-ni. An gira apwoyo an bene awacciwu ni anene ni an latin kwan awinyo bene eno yang meno lok ada ber ba ma myero awacciwu ni yang ka giryemo gemo ma an atidi an dok aringo adonyo i ot aloro wiya o pien lworo dok tye koma dok acito bene kit gumi gemo ma nongo wuko duru gin debe nga piny an dok aringo akano akana lworo angeyo lok ryemo gemo ni onongo kur ci tin dong awinyo en But onongo timme gire i Acholi but mega gire alworo ma tye i koma con aye alwor calo gine dong obibino calo gemo ni tye bino mako an o ka ni abed woko ka goyo gine ni ci akanne o ineno ci kun cik pe mito ni ka giryemo gemo in bene ikanne myero in igo wek oket igo oti kenyo jami me di oti weng teng ot o kodi ngo me ot kuca okat woko mega dok lworo ye kur Atik time doga nono but tin awinyo maber an apwoyo tutwal. Ah ber ber matek ber matek ingeyo kit awinyo na awaco kede i tara pa luo kene wa wan weng wapwonye wapwonyo ga manyen always every week ceng adek ki adek nongo watye winyo gin manyen ga mabeco Kadi latin ki ladit nongo tye ka winyo pwony mukene bene ngeyo ga mukene oca mukene pe timo ki tung kwene ngeyo Acholi iye lac Luo iye lac ka mukene ka moni nongo kitimo gin moni ci gwok nongo pe oo ka moni kite nongo jo moni timo kwede ci ka wakelo i kin lwak kiti eni waneno kit me pwonye lawang acel ominwa public tam ma mege waco ni ngo nyo pwony ma tye ni mono ca gwok Ki tung boti bene tye ba, ka in ibino iwacwa bene ki tung boti wawiny ba. Inge pi nino matino watye ka boko lok onyo watye ka neno kit me jwer ki gemo. Ka rama dong tye ka bino eno myero wanenu kit me ryemo ne o ka tye i kinwa en jwer eno ki gemo ki weng. Ka ibiwacwa ki tung boti. Twal Jimmy, apwoyo mada eh, lok me lokwa me agikki tini okelo dong kom kit ma Acholi ki Luo go surviving kede wa yam ma Lacwec ogwokogi. Eh, ka giwacci tic Acholi, pol jo mukene waco ni jami maraco. But an amito dwokone cen ni ka ngat tamo ni tic Acholi jami maraco keken ci dong owiny tin kit Acholi kubbe kede ki Lacwec ma malo ma dano ducu lwongo i leb mapapat. Ento wan ka i botwa dong ka iwacci jok bedo calo gin apat, kombeddi mego tirawa atir ni gin marac-ci gemo nyo jwe. Kite wan walwongo kwede Rubanga en aye walwongo ni jok. Kombeddi dong lebe olokke obedo calo wan watye i woro jami maraco. Lacwec tye ki yone ma en ogwokowa kwede. Kadi i kare cani ma kicoyo i Baibul bene wa Yecu kikome bene oryemo gemo ka aniang maber. So ngat mo pe oca kit Acholi yam obedo ka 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 gwoko kwede tekwarogi ki me kubbe ki Lacwec ki kit me tiro jami i, i, i kaka. Man therapy ma ma Lacwec ominiwa ka rac cwiny tye i gang, ka ngo tye i gang, onongo dano wa gitiyo i kit jami ma kit eni. So mego mwaka ni eni otweyo mwaka ki twon lok mo madit ma an alego ngat mo keken ma tye ki video eni myero sharing ka mo keken ma en tye iye, platform mo keken ma itye iye, u sharing gin eni kadi ka wutye ka camo karama wuwiny video eni. Dok ka twere bene apenyo alego tara pa luo ka onongo video eni romo nwone i nino ma wan ocako mwaka manyen bibedo maber tutwal. Pien wan i gin ma wabedo ni ducu ka itye i wot i yo bedo calo itye ka lok in keni keni. Tipo moni tye ma Lacwec oketo tye i cwinyi kenyo. Gin ma weko in kadi iloko keni keni, itamo keni keni, i making decision ni keni keni ni Lacwec oketo kwone i cwinywa wan ducu. That is why kadi ka in itim gin moni marac in keni keni iwaco jagwok mung in kikomi ni ingeyo ni gin ma in itye ka timone ni rac, gin ma in itye ka timone ni ber. Ento komi en ma kom dano en ma gemo odonyo iye ni en aye timo jami maraco. Ento i kom in kikomi kom kwo pa Lacwec ma tye i komi ni ngeyo ni nek rac, ngeyo ni gin moni rac. So an apwoyo tutwal ni deyo pa Lacwec ma oketo kite lwor okwo kwede wa yam-mi oweko watye onongo ki discipline. Jami egi ma wan oweko dong kombeddi ni tic Acholi tic atata-ni wek inen kong kit ogang tye kwede kombeddi. Pe amito pe amito cako lok ka ngom nga ma yam ocato ngom i Acholi jo eni ma yam gubedo ka tic ki cik Acholi eni Aba bang eni yam onongo peke i kwir ma onongo tye i Acholi kadi ngat okwano kadi ngat pe okwano watiyo ki cik Acholi me konyo korwa. Ka jo ma gitamo ni cik Acholi dok pat i jami pa Lacwec dok pat kun nongo mego otito tino maber ducu ci ada wajuk kwer Acholi owaco ni wacito kwede i ot pa maro kumeno dong an apwoyo. Ber matek, ber matek ominwa. Um, ingeyo ka ce walubo pwony pa mego ni o kore ki kore, ngeyo mego dok wa i history kit ma gin moni ocakke kwede gin aweko amaro mego iye ni pe tongo ki i kore ki wek pe goyo labul ki kor polo. En cito golo woko wa i ka ma gin moni ocakke ki iye weko bene kelo wi dano iniang olum mo laye kono ingeyo ga mukene calo pwony eni ka ce iwinyo ma ka pe iketo tam iye maber itamo ni kitye ka waco story mo ma pe onongo otimme eni ga kodi eni bed to piny mot pingo nying eni tye distinct ka in ineno mot bene ma ka i kare-ni nying eni pe tye okulu i kin piny nongo ka twere wan Acholi myero watim kit me reviving nying egi wek okati bene ka maleng onyo kico gano obed i buk mapol wek dano gunong kare me nongone. Now pe me balo kare wek adwok wek adok i kin lwak ka eni laminwa Robina. In ageni idongo gang bot ada yang jwe ki nga gini olo to nongo ada okwilo mo ma imako tye ne. Ke biwacciwa mono, biwacciwa mung pa pa daa ma yam owaco iri ki gang bene wawiny do. Ber an apwoyo tutwal, apwoyo dano ducu ma tye i line kombeddi ca man me wor ah, me nywako lok i kare pa lwor ma lubbe i kit me ma actually neno kwede yo me ryemo gemo nyo jwe. Ci kit ma mego Esther Luk naka nen oloko kenyo, atamo ni ogonyo maber tutwal. Ki bene ah, lok mukene ma wawinyo kit ma naka nen mego Rose oloko, wan watye i ot kwan. Now, gang kwan ma watye iye-ni watye ka pwonye pien kwo ma megwa eni dano obedo i kabedo mapatpat ma nongo pwonye bene owoto mapatpat. Jo mukene ma gunongo kare ma gubedo naka yam kare macon nongo guneno kit ma onongo kiryemo kwede jwe kit ma iwinyo mego Rose owaco an bene ya abineno ma onongo pud atidi. Ci dong ma pud pe adok i enoni adok i kom lok ma Cecar owaco ma waco lok kom tipo ma tye i kwo ma Lubanga omiye i kwo wan weng eni-ni. Watye ki tipo mabeco, tipo maraco bene tye. Ci mabeco-ni eni-ni ka in iwinyo i cwinyi ce onongo gin mo gwoko cwer cwinyi nyo cwinyi mito cito ka timo gin marac nyo gwoko neno gin pa ngati mo ce nyeko ocito ci omaki-o iye nyo icako gomo ni gwoko myero obed megi ci cwinyi moni cito juko ino ni pe itam kumeno pien Lubanga omiyo mot tye patpat ci inongo ni cwiny eni cwiny maber ma nongo Lubanga omiyo tye i kwoni ma wan eno weng watye kwede. Kit ma myero wati kwede en aye kit ma Lubanga omiyo ki tipo nyo kwo i kom ngat acel acel tye patpat. Ki dong mukene marac eni-ni ma nongo tye o kelo peko eni-ni en aye cwiny maraco macalo gemo, kelo nyeko, kelo col cwiny, kelo cwiny me nek, cwiny me arenyi. Neno we, ka wadok cen i kare ma naka yam kare pa kony obedo tye, ineno lutino mukene kimako ki tetek gucito ki kwogi olokke woko weko gitimo gin mukene marac pien gemo dong odonyo i kwogi. Neno eni cwiny ma nongo tye marac ma gipito apita i kwo pa ngat moni oweko kwo pa ngat eni olokke ki ryoni enoni. Ci kare mukene ka in ineno bene ma dong piny ocito acita ci pye, dano mapol gin giyelo. Jo mukene tamo ni itye ka neno gin moni, en aye kit ma dano Yeah, I think gin pa ngat man tye marac. Ah, kit ma nen mego owaco ni jwe jwe kare mukene neno nyo iwinyo dano mukene wacci ngat oneno ngat moni oneno gin moni ento gin eni nongo in ngat moni pe iromo ye ni ngat moni en cako neno alokaloka me kwo i kwo pa ngat enoni pien nongo oneno jwe ma onen i fom me gin moni ma en oneno i wange-ni kare mukene cako kelo peko ci ka dong peko-ni eni obino wan macalo acholi mukene ma dong wabedo woko Ka giloko lok me kit me acoli me tekwaro, dano tu cako ringo oko me neno ni kiloko lok jok. Gitamo mere dong ni, 'A man ngati tye cito i ajwaka, ngati tye cito i ajwaka. Paka naka dano ene mere ki to ki yiko. Kun nongo cik me tekwaro pa acoli ma naka yam muni bene pud pe obino onongo kitiyo kwede tye. Now, dano myero gudok cen i kit me cik tekwaro. Pe atye ka waco ni ajwaka ba, kit me cik me tekwaro ma yang nongo abila tye, ngo ma myero gitim me ryemo gemo nyo me ryemo jwe. Pien gemo eni ma dong tye i cwiny dano eni-ni, gemo me timo bal keken, me timo arenye, me neko nek, me keto col cwiny me neno ni ngat moni myero pe obed ber loyo lawote. Eno-ni gemo mo marac adada ma kombeddi wan ni eno weng i jang lobo mapatpat dano tye ka lweny kwede. Ineno? Ci dong ka kit gin eni tye, wan omyero wanenu ni waneno ki yo me in ngat acel acel kong ingine ka ce kit eno-ni tye i cwinyi nyo ineno gin moni maber pa ngat moni icako gomone ni omyero obed meno. Ngo ma myero in itim wek in ikwanya ki i gemo ni enoni ma koni bikelo to, ma koni bikelo adegadega, weko loko kin dano? Myero wacak ngiyene wunu kekenwa wek wapwonye cwiny meno marac, wadwogo cen i kit me jojoka malo ma yang yenge gubino kwede guweko i kwo i lobo kany wa wan jo mukene watye kwede-ni. Neno? Ci en aye gin ma aromo wacone i gine enoni. Now, ma dong dok i lok kom jwer, kit ma nen mego bene oloko, an aneno kare ma onongo pud atidi nen calo onongo gwok mwaka abic abicel kuman, ka dong gwok aditna abiro, ma kiryemo jwer ada kit ma mego Esther loko oloko, kiryemo i wang otyeno ma nongo kimoko mac i wang oo dyekal. Ma ada ka dong ca ma kitye ka goyo kono jerikengi, kono in cupuriagi, dano nongo otingo lak mac ki mac iye. Ngwec mukene bene nongo dano otoko en bur enini kono gi sperigi giringo kwede giwoto giketone giwoto giketone. Ka jo moni calo botwa kany eni an acako ki tung i Lewisham kany i Catford aringo kwede alaro bad Caesar Camberwell, Camberwell kuca Caesar kato kwede Christine bene nongo ogamo ki i Catford kany ringo kwede laro bad mego Rose Wolken Road an bene akato ki kany akato bad Lady Grace tung i Dulwich kenyo wan weng ngwec kun wacicoro gin wacito kwede i Buckingham Palace cito kwede dong tung piny kunu kono ci onye dong i Brighton i pii nam kuca pe dong wangeyo ineno ci ada gin ene an aneno ki wanga now kit ma dong gin eni tye ni jo mukene ma pe guneno ma giwinyo mere calo boko dodo kit ma omego Jim owaco eni pe boko dodo kom gin mada ma tye ngat ma pe tye ki niye iye dok kong me neno Tekwaro pa Acholi ocake nining? Kwany kerni me cito ka kwano kit me tekwaro pa Acholi ocake kwede. Wek in ibed ki ngec eni ma in giri iniang piri kekeni. Cit i Google search, tye. Pe ikur ni kong anong ngat mo kong. Ka itye wa ka mabor ka ma ludito pe kong. Hmm? Do your own research and find out Acholi ma onongo pud imuni pe ocito botwa. Tekwaro pa Acholi onongo tye ngo? Jami mapatpat ma tye eni calo gemogi ma onongo tye giryemo ni jwegi ma onongo tye giryemo ni anyongo ka obino poto gang cwiny dano myero obed ma opye daa myero obed peke teke dano odaa latin ma nyongo tye i kom nyo ngat ma nyongo tye i kom ne to eni pe tyet eni gin ma tye dok gemo ma dong bino donyo i ot dok ngat eni bene pe giketo bedo i dyekal giketo i tenge cain bene nongo tye ma ginyuto ni kunu ni myero ngat moni pe oo ngat acel keken aye tero cam kunu ka latin latin eni bedo ki mine kunu gitero cam gicibo bene kicen ineno ci gin ma tin wan waloko eni ni moko i kom gin ma Cica oloko kare ma wan wabicito i kare me yweyo eni ni cito kwede karama kare kwede nino dwe me acel omyero giketi vidio eni odok ka nwongone wek jo mukene ma pe gunongo kare gunwo ka jo munongo kare calo an bene ma pud mukene tye apwonye madwong ki iye ni pud abed dok iye me medo ngecca pien kare mukene gwok pe awinyo maber wek ka diki man atito bene ki lutino ma mega nyo lukwayona ma gitye ni ni tyen lok ma guweko gin tye kuman eni pien kuman kuman ci omyero wanenu ni wapwonyo wun lutino Wan ma watye i diaspora, wapwonyo lutino i kit me culture ma megwa me Acholi, tekwaro pa Acholi tye nining, ngo ma omyero ginge, apokapoka-ne tye ningo. Ci angeyo ni aloko mapol tutwal pien lokke pire tek, jami mapol bene tye, pe lokke tum dwong. Ineno, dong ga mukene wun ma wutye gang, ka itamo ni pe iromo niang maber, wucit wunu i ker kalkwaro ma iromo nongo te cik ki kwaro pa Acholi weng iye. Ci atamo ni apwoyo twatwal ka agik kakany. Alego Rwot Lacwec ogwokwu. Arama bene tye ka bino, wugwok komwu. Covid pud tye, piny tye marac. Covid mukene kobo bino, Omicron eni-ni pe dong nen, kare mukene bene kadi kipim pe nen. Ento lwoko cingi wek nongo pe ipok ki jo mukene-ni, keto mask i umi. Lok me cito i kacokke mapol-li wugwokke wunu. Gwoko kom en aye pire tek. Ka wugwoko komwu ci inongo ni karama ma bino i kare ma obino-ni wubikwero maber nongo dano tye kacel. Ento ka pe wugwoko komwu, karama ma bino jo mukene nongo pe pien nongo pe gilubo cik. Ci omyero wagwoku wunu komwa. Gin mo ma pe tero in ni omyero icit ka moni ka pire pe tek pe icit ibed gang. Ci atamo ni gin ma aromo lokone eno, Rwot Lacwec ogwokwu, an apwoyo twatwal. Ber matek, ber matek laminwa kit ma pol kare in iwaco dok i guiding dano i yo me kwo i yo mapol. Wapwoyo matek man dwan wa ki bot laminwa Robina Acim kit ma pol kare. Now, uh, wan weng wabinongo kare me waco gin mo olo to madok i lok kom gemo ki jwer ki tam ango ma imiyo bot lwak pi karama ma dano cito iye ni olo to wek meno wadiyo cwiny lwak pien kwone pe tye kite yam con ga alokaloka tye mapol. Wek adwok tal cen ka eni bot laminwa Lady Grace ki tung boti tammi waco ningo nyo pwony ma tye ni lok ango ma iromo waco ne iye wek olo to bene lwak owiny ki bot in pien lok ma tye ni lok madit nen calo gin dit ento giwaco lak lyec pe loyo rwode en wan dong lyec egi dong waketo dong watele ki lakwa eni bino iwaco wa ki tung boti. Okay, I got it. Yeah. Hello. Apoyo. Yeah, watye winye. Watye Keken ni winye. kamera ma mego, kamera mego tye amako wiwu ngolo ko. Ka romo. Okay. Okay. Okay, dong nene. Atye neno Yeah. Matin tye aye. Atye neno dyewwu apokapoka me i kinwu. Ah, Ayo, bed kumeno dong, piny. kumeno, kumeno. Aya, in dong ilok kong dong. Kumeno tye ka neno, tye ka nyuto in dong. Okay, apwoyo, apwoyo dano weng, apwoyo gin ma tye ni. Ah, lok me jwer ki lok me gemo. An bene, tin an latin kwan. An gemo, gemo ni an kite ne nen kiwaco kwede ni awinyo kite kiryemo kwede gemo macalo ma kare ma an atidi ee ci nongo en dong oduru nongo ipo ki iwang nino ki dyewor iwinyo ci ni dano weng okat woko dano weng okat woko en goyo debe kono ngo jamine en kumeno but lokke tutwal pe angeyo me lok ada pe angeyo so an bene tin atye ka pwonyo jami madwong mada ki bot mego so alego ni kita lamego Robin obedo ka wacone kwede ni wan eni weng myero kong dok wapwonye wunu wanen kong kit me cik acholi mukene en kit acholi timo kwede jamigi mukene ni ma pwonyo dano yot yot kom lok kit ma acholi yam gwoko kwede ganggi i cik te cikgi me ma kit ma gin gilubo kwede jamigi ka anyo tye i gang kono two ngo bino gang kolera jami kit ma yam acholi timo kwede en aye myero wagwokke kwede gemo kombeddi en korona eni gemo en aye kombeddi bene kitye ka myero wan bene walub cik angeyo dano ma gang gitye ka lubo cik ka in ineno kadi lok ka yat ma kinongo ki gulu university ducu yat ma yam kitweyo kwede anyo en aye kombeddi kitye ka temone kitye ka timone me timo lok me korona so an mere awaco ki dano ni dano ogwok dano ogwok komgi i kare me karama ni eni ki i kare ma pud anyim wang ma gemo eni oa an mere loka ma tyen agiko kany kong kombeddi apwoyo. Ber matek, ber matek. Wan opwoyo matek atek aye. Now, laminwa Christine, In mono igoyo jwe, iryemo jwe, kono igoyo galaya, kono debe ki nga ki kite yam con onongo gitimo ni mono ke biwaco wa ki tung boti. In itimo nining? In itimo nining? Dwoni pe tye ka winye do laminwa man tung kwene. Eh. Okay. Jalwe. Eh. Pe lok lok ajweni, lok ajweni no pe lok ayot ya. Lok ajwe an bene atye ki story na kit amego madit bene mamawa eni bene owaco kede bote bene en miyo. Wan be waringo eh, ki wan an ka dong ka inen ka ni apo latin ma pe odongo i Acholi ci icito ka nino ci dong iwinyo dong orwone dong piny dong bedo pup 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 dano tye ka ringo bene pe ingeyo wa ngo enoni aye kit ma otimme kwede bota wabino kabedo kabedo ka area mo i Gulu kenyo. Mua a ki tung i west and then nino mo dong wa ki dyewor ma piny col dong adada wawiny dano dong tye ka goyo koc kitye ka goyo jami kitye ka dongo oduro waringo wakato woko ento bene pe iromo ngeyo kwer ma odurone tye ka a ki iye pien gine bedo wai tye ka a wa ki ka mabor adada and bene pe iniang kwer ma tye i cito iye and then ngat moni owaco ni kitye ka goyone pien gemo kitye ka ryemo gemo. Ci wan waniang, an aniang ni ryemo gemo en aye jami ma in iryemo aryema calo kit iryemo gwok ringo iciti onyo gweno ringo icit kuca. Ci dong watamo, an atamo ni twon gin mo tye madit ma kitye ka ryemone tye ka ringo tye ka kato ki i dye taun kenyo bedi ni kita ngat ca owaco kwede pien tye ka a ki ka mabor romo bene nyono wa oto pe i kare mo watino ni romo tamo ni dinosaur gin mo madit ma acholi tye ka ryemone pien watye ka winyone tye ka a ki tung pa tiko wawinyo woo tye ka a ki tung koc watye kor tye ka a ki tung kabedo pong dwongo dogo nyama woo tye ka cito acita bedo wai tye ka cito wa atyak Wan ma lutino wi pe nongo wangeyo ngo ma myero watim. Kono wadok i ot wabut piny, kono wabed i dukan, kono wakwany en koci wacak bene goyone ki dano weng. Ya, at the end me wakwanyo wacako goyone. Ento pe waniang ngo ma watye ka goyone. Otimme nen calo kicel keken dong pe onwone nyo pi mony ki kwo ma kom kare pe omedo ki nwone. Gini pe amedo ki niango wa matwala odonyo i wiya calo kiciram lok matek gemo tye woko ento kit gemo ango? Yang wabicito bene dok i kulu ka twomo pii ki lutino mogo latin nyako moni ocako wa en ineno gemo. Wan weng waneno kun wan pe oneno gin mo keken. En waco en ineno gemo. Wawaco kit gemo ango ma ineno? Ni en ineno tipo pa laco moni, ento tipo-ni oringo odonyo i lum, odonyo i te yat. Meno bene omiwa lworo ma wadonyo, ma wadongo ma watino, omiwa lworo ni gin moni tye, pe dong waromo cito i kulu kunu kenwa pien watamo ni gin moni tye i kulu kunu. But nongo weng Ka ineno mot, pien nongo pwony ma atir atir peke i lok kom me gemo gemo-ni, pwony ma atir atir nongo pe, dok pe waniang, ci dok apwoyo tara pa luo me kelo lok kom gemo gemo eni, ma ka nongo twere, lok kom gemo gemo-ni myero kicito kipwonyo wa i gang kwan ki lutino kwan ki lutino matino tutwalle praimari kit me ryemo gemo And gemo pe dong obedo kit aniang kwede, kit ma mego Esther oloko kwede, lamego Robina bene oloko, dano weng oloko ni gemo pe pe gin mo ni ok mego wa ni neno ento ladit romo neno ni latin-ni eni tye ka neno gemo pien latin-ni eni lok ma a ki i doge, lok ma a ki i cwinye, lok marac, lok me kiniga, lok me cen, lok ma kelo peko. Tye ki cwiny marac i kom omegine, tye ki cwiny marac i kom lumegine. Ma nyutti ludito ma yanga con giwacci latinni eni gemo odonyo tye i cwinye, ci cut kitugi lwongo kit aniang kwede tin, kitugi lwongo dong loko ci kicako ki me acel en me gweyo kweyo i dyekal ki laa-ni. Ka dong kicito i me aryone en aye ma lukaka weng dong bino kicako ki gang lagoro ki kwica wa Kitgum. Sorry. So an kobedo dong aniang ento kigoyo jwe okato ki tung botwa kenyo ento pe waniang ngo ma nongo en lutino mukene bene tye ma area wa ma wabedo kwede ma giromo bene wacone nyo giromo coyo comment kenyo ni ada gini ongole ento wan weng pe waniang ento gin ma an dong abitero ki iye tin-ni ma alego bene ni dano mukene bene romo tamone ka itye i dye kalwu ineno peko tye ka bino iwinyo ngat moni waco ni lok eni lok marac, ngat eni waco leb marac pien wan kobedo wan jo ma watye ni eni wan ludito, ludito moni ma naka yangi dong gipe wan aye dong ludito ci ka pud dyekal tye nyo dong wun aryo wun adek angwen abic dyekalwu moni pud tye an atamo ni wan myero waduku cen wacit wabedu piny wacako lok ni in ngati cwinyi bit ba in ka iloko lok ki lokki kato lok mabit. In cwiny marac tye ka donyo i cwinyi, and ka odonyo kelo peko, kelo to. Ci myero wan wati wabedo piny wawinyo nyo otito loko ka maleng ni ngat moni cwiny marac tye ka donyo i cwinye. Pien ma naka yang nongo pe angeyo, angeyo ni watye ki tipo i komwa, tipo ma Lubanga ominiwa, ento pe angeyo ni tipo me gem bene tye iye, tipo me jwer bene tye iye, tipo weng me rac kit, me col cwiny, me adegadega weng tipo keken. Ee, apwoyo ci dong mapolle dong pud dong ka aweko gire kumeno. Ee, ka dok tye ca medo mukene later. Apwoyo Ah, ci. ah, en iwaco maber adada, iwaco maber adada. En wapwoyo matek, wun wawinyo kare gene. Awaco cat lu ka in wapwonye ca weng ga weng no manyen tika ol to watye ka winyo pwony mabeco ga manyen ma nongo ngecwa pe iye. Iwinyo ki laminwa Christine oweko ma nongo kare ma yang nongo imagine latin matidi ka kicako goyo kono debe-gi kono ngagi piny woo ata lutino ka ocoyo wang nino bene nongo yoko wiye i kor ot oko ata pe ngeyo kwene ka myero odok iye now eni diki ka dong karama cok eni ka gini ocako timme i kin gang kwe olto ka latin mo owinyo ngo ma tin kiwaco ni ngeyo ni aa eni kitye ka ryemo jwer pe dong co cabe ki wang ninogi. Ominwa Alfred, cagwok bene megi tye pa jal, bin iwaco wa jwe nyo ogemo ki tung boti ni mono in iniang no ni ngo obedo nining? Cagwok boti dok nongo mogo ni inge iloya, in ca mukene dok mene leb aculo mo mega. Ket wawiny ki boti. Man Jimmy tye keto rem i doga pingo? Loko bene tek kong, loko bene tek, med dwone kong. Ka med dwane kong. Eh, en aye tye maber. Dong tye? Eh. Ah, ber luwinywa an apwoyowu matek. An apwoyo lunenwa ducu ki apwoyo executive pa Tara pa Luo weng ma ceng adek ki ceng adek gikelo pwony ma pigi tego ma weko wan lutino ma wadongo i kare eni-ni waniang jami mapol. Tin abedo ki nge mada ni an kena onongo kara kur ma pe angeyo jami acwele mukene wa luditowa mukene ma opwodo lwar kare bene pe gingeyo en oweko pire tek me bino i ceng adek ki ceng adek wek iniang jami mapadi padi ma tara pa lwor kelo me pwonyo wan weng lutino kwan tin dong aye ni wan weng lutino kwan. An abigamo macek cek ma lukke ki lok kom jwer nyo ryemo gemo. Pe amito ago bul i kor polo ma alok lok ma nongo pe angeyo. En aye ni ma angeyone ma aneno ki wanga mutimme en obedo i kare me Ebola ma aneno ki wanga bene atimo Ento awinyo en kite kiwaco kwede ni nongo piny nongo tye ka wor ata. Iwinyo mere bino mere calo sound mo ki ka mabor ci ipo ni dong dano tye ka dange bene dong cok ka ngeti. En aye wan wangweco ki lak mac, watingo itingo dong gin mo keken tike ma dwane winyene dong. In igoyo mere ci icito ka ma dong icito iol iye in dong igik ki kenyo. Gine kwange mere akwanga. Twero wa itwero cakke mere ca gwok ki en ki London kunu kwang akwanga iwinyo wa Ontario Canada kany kwange mere cito me acita kede kunu ci gemo Acholi pol kare Acholi ryemo gemo ka guneno calo two mogo ma nongo opoto malit ma nongo tye ka neko dano ma nongo dano dong oolo kede ci Acholi dong kuro en tutwalle gimaro timo ryemo gemo nongo en aye mwaka dong cito ka tum eni ni en Acholi maro ryemo kede gemo kite an aneno gira kede. Ci lok kom gemo ni wan calo an eni pe angeyo titone maber tutwal because wan odongo i kare eni ni wun bene wungeyo kare me ngwec mony eni kare pa Museveni ko kare pa nga gini wun bene wungeyo titone tek ira tutwal ci macek cek ki kumeno kit an angeyo kwede lok pa gemo eno cagwak omera gine eno Jimmy cagwak tye ki moo gire. Mogo nongo mwono, mogo nongo mwono be, mwono, mwono be owaco, owaco iye ni rye, gemo kiryemo. Me loko lok ada, mwono be ryemo gemo lutua ka dong pe ongeyo. Pien wan watye kany ki nino aye aye, aryo aryo kuma eni, iwinyo ni Thanksgiving. Meno Thanksgiving eni ki dano modo ki turkey ma konye pe, ma kicito i gang mo keken nongo turkey mere dwong ata. Ento kwo i yo nge, iwinyo Halloween, inongo nongo en Skeleton mogo ma naka yang ka in inongo i dyewor ingweco ni en nongo muno oketo i nyim otte, cal mogo ma cing mogo ma nongo kitongo oko nongo muno oketo oketo i nyim otte ma nyuto ni muno bene romo gemo i yo mo mabor. En aye wen ka dong bino eni nongo muno tye Halloween. Nongo Ada kiketo ya. otono mogo ma kite bene pe niye nongo kiyubo cal cal gos ee tye iye nongo mac tye ka lyel iye ma ka in mere eni bino me ata ero mere me ngwec pien nongo pe ingeyo. Ci gemo ni dano weng ryemo wa muno weng ryemo gemo. Kom lok, kom lok, Yeah. iwaco kakare, iwaco kakare. Ingeyo, ityeko dong, ityeko pud pe angolo dogi. An atye kuro in Jimmy ca gwok be igwokke ki moo ba min latini ca gwok owacci ni gin megi ryemo gemo make iwac wa. Ingeyo, ah, gane apokapoka romo bedo tye kite ki ryemo kwede, kite iwinyo, kit me mene i laying out kwede me waco ni koni, ah, Thanksgiving ki mwodo turkey ken ngono nga gi en Halloween eni ni dano camo ki candy ma nongo dano i gaining like 10 pounds in a day but eni lubo kit ma nongo tradition ma itye kwede ga pe aromo waco kit ma nongo kany gitimo kwede anyway an atimo bene ma nongo rwatte ki ma nongo kit angeyo kwede but the meaning kit ma gin timo ka eni tutwal nongo an ngec ma mega peke iye but Yeah, i ada gire ga kit iwaco kwede gitye timme kany, gin timo megi, wan Acholi watimo megwa. Um, ka wadok i kit me paco, nene awinyo awacciwu i Christmas Eve ka calo wiya po maber, en aye kicako kwede goyo dongo jwer kono goyo jwer gilwongo ni ngo ma tutwal kong leb Acholi mene maber goyo jwer nyo dongo jwer? Ryemo, ryemo. Ryemo jwe. Atima konya eno, atima konya. Itimo ningo inu. Jimmy, Okay. iwan ni ryemo gemo ineno gicoyo ki ni go jwe. Ka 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 muno ka muno ka pe igoyo celi ki tong gweno. Ingeyo, Eh, ineno Jimmy. duggola nongo ka in pe iyabo duggola nino pa muno ma gitye ka goyone ni. Duggola ni nongo kicelo ki tong gweno. Eh, giweno odok gangi dong. So, yeah, ga eni kaki weng timo based on kite gin no gingeyo kwede kit ma tekwaro megi tye kwede. Now, wan wan luo wan acholi ga eni ocak pe ocake tin ento tye ka rweny mere nino ki nino ol to wanongo kare me dwokone cen. En i Christmas Eve eni wuwek lutino wunyut bot lutino ngo ma gitimo ni wek lutino otim ka in dong madit itamo ni gwok dong wot kanya bor gin pwony lutino gudyeceng ni atinni ka oo otyeno ca ma kite eni kicako dongo jwe ca ma kite eni kicako goyo duru kono goyo galayagi nongo ki gin ci gidok kwede tung ki poto ceng kipwony lutino ngo ma tye kite ni wek ngo oluto bene wacako reviving ga mukene me tekwaro kit ma yam con kitimo kwede. I ada gire an i caro en en kwo caro yam-mi akwo manenok ki dong en lweny nga gini weko dong ga mukene pe wapwonyo tum weng ga weng nongo tye nucu nucu but en manenok ma watye kwede ni olto wakwango wun ma jo ma tye i nyimwa ma wungeyo ma dok mapol makato wan-ni wumed kor ma wan wangeyo ni wek olto waroco tekwaro megwa pien karama bino eni wamito wamito olto wawiny story mo niya i area ma kiti eni dano ouko jwe dano oryemo jwe dano oryemo gemo olto wamito winyone ma wadu i mwaka manyen ki program i tara pa luo ka i cadek i cadek olto wamito winyo story go cim ka i nino ka wadu ka eni wek iwacciwa kita jwe woto kwede video eni wa pe wabikwanyo dok wabineno olto wa playing again i tara pa luo wek olto jo ma pe gunongo kare me winyone guwiny ka in inongo video ni nen ni sharing ka mo keken now cawa dong tye ka cito gire olto kong wawiny en wer me karama eni en merry christmas gini pien ingeyo gine we have to be in that christmas mood eh in ma itye ka mo keken Wek nongo to wanongo gi amata mo manok ci wadugo ci waneno kit me mede. Calo mega eni ma kicoyo ni pe colorless ma cupa mogo ma wan pe wangeyo jami me iye ni. Dok ma eni Sprite we. Atima megi ni pe ageno gin iye. Ladies and gentlemen, put your hands together for the best northern producer of the year 2007. Wa Tanzania, wa Tanzania mnangoja nani? Tanzania, Tanzania, Merry Christmas. Rwanda, Rwanda, Burundi, Rwanda, Burundi, Rwanda, Burundi, wanapenda Yesu. Democratic Republic of Congo, Merry Christmas. Bana Kampala mulinzani, tulinze Mukama, tulinze Yesu. Ab'Ejjinja mulinzani, tulinze Mukama, tulinze Yesu. Ab'Embale mulinzani, tulinze Mukama, tulinze Yesu. Iganga Busia, Bugiri, Tulinze Yesu, Ab'Embarara, tulinze Yesu, Kungiri, tulinze Yesu, Rokasongola, tulinze Yesu, Masindi, Hoima. tulinze I wish Yesu. you happy Christmas. I wish you happy Valentine. I wish you happy Easter and a happy, a happy New Year. I wish you happy Christmas. I wish you happy Valentine. I wish you happy Easter and a happy New Year. A Merry Christmas, oh, a Merry Christmas, a Merry Christmas and a prosperous year. A Merry Christmas, oh, a Merry Christmas. Alright. Merry Christmas and Happy New Year. Bor wono weng doge doge ma tika winyo wa. Now, we want you to your comments olto bino kar cha kwan comments no meko madok i kom topic ma tiene kit me riemo gemo. Kit ma actually riemo gemo. Nyo jwe en waneno now we wa duro ka ni kong rong strictly bor wan mo ti panels ka ni. Tama ngo mi mi bor luak pi karam en pen karam no bino en ba. Loke jwe gemo en ni gano weng utor tika chiel ka ineno mot gano weng gitimo i tum pa mwaka kite mwaka no cito ka tum karama no bino me en ni tama ngo ma miyo bot lwak. Now wek acak ki tung anga tye ready Caesar tye ready Caesar tye ready dong en neno tye ready wacan. Now public bene waco wa ko manaka en tye muted okay. Yeah. All right. An amito mere nwoyo ne wiye wiye apokapoka mo ni tye manok i i gin ma kilwongo ni jwe ki gemo. Professor Professor Amone ocoyo kany eni ni kite mego Este otiro ni myero wangeyo ni eni ni tipo ma tipo marac en aye jwe nyo gemo but jwe obedo tipo marac ma bedo mere calo tipo ma kiryemo aryema pe romo neno kome pien Christine oryemo kwer pe oneno oringo an bene kare mo abedo ka ringo atamo ni aci neno kom gin mo ma ringo ni ku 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 kara gin mo peke so jwe obedo en evil spirit ma nongo dano tye ryemone ma kome pe nen ma ka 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 onyute ci nyute gwok bot ngat acel kadi wun tye miya acel gemo obedo the physical manifestation gemo obedo en kit jwegi eni ma kelo dong kom two aye so gemo is the actual gin na tipo marac kelo i kom dano is the same thing ento jwe obedo tipo keken ma pe ineno kome ento gemo dong en aye calo twogi nyo ngogi ma bino ni but is the same evil en aye kelo gin eni weko acwele yam tye ki yo me gine me me tic kwede so therapy ma actually tiyo kwede yam ni myero pe myero pe myero pe otur dok i kare me karama eni ka kadi ka itimo calo me tuko tuko wek litino onge I think it is important kite na nen Alfred owaco ni an ka ni an acit gang ma pe kuca acak ngolo gine pumpkin acak ngolo pumpkin gi lake ma bed nining dano waco an lajok ento kany eni supermarket no opong gi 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 pumpkin ma nongo gingolo lake no ye gine tye iye ento giwaci giwaci eno ni celebrating gine ka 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 African otimo giwaci jok gin arac so amito wan ongeyo ni pol kare dano ma ka in itye ki gin maber in aye myero inge berne. Jo ma tye ki nyeko romo lokone, iromo neno gin ma in itye kwede maber-ni calo gin marac. I cawa mukene polle bedo calo nyeko ma gineno ah gin ajoni eni rac gin ajoni eni rac kun nongo yam ogwoko kwerowa ki kwarowa me kube ki lacwec. So i karama eni ka wan okube ki lacwec myero wakube ki lacwec macalo acholi, wakube ki lacwec macalo lwo ni wati ki kit ma mego otito kwede ni connection pa wan acholi, connection pa wan lwo ma ogwokowa watini tye connected wa i Rubanga ma piny wa ki ma malo ducu. So karama eni obed me camo karama ma wan wangeyo ni wan macalo acholi nyo macalo lwo watye ki kubewa ma Lacwec ominiwa yam con. Jo mukene kit ma mego waco ni jo mukene lwongo ni Allah, jo mukene lwongo ni God, jo mukene lwongo ni Rubanga, ento megwa ni gilwongo ni jok. Pingo gitye dwoyone i wiwa ni megwa ni aye dong tye gin marac? Myero wabed i karama eni watamu. Pol jami mabeco ma Acholi tye kwede gitye ka lokone bedo calo jami maraco. An apwoyo. Ber matek. En tam maber me miyo bot lwak pien i ada gire kadi wa an omene gin tye ka confusing an giweya ka gilwongo ni jok nongo gin arac ento myero gilwong ni Rubanga kun en-ni leb mo mapate gitye tic kwede. Now eni watye ka timo kit me tiro wi dano guniang ga mukene kit ma myero obed kwede. Tii ki leb ma mege me describe gin moni ka kikelo leb mapat ma lwongo gin moni ma megi-ni loko calo gin ma in itamo ni ma megi dong rac en nongo pe tye kakare keken ni lwongo tye mapat nongo meaning ne mogo nongo tye acel ca mukene. So wek adwok tal bot panelists mukene ange ni laminwa acel tin kome pe Joyce ange ni nongo piny gane pe tye maber tutwal bot omegina ki omegiwa ma tye London peko tye mapol ange ni gin mo odiyo en matek oweko tin pe kedwa but wacwalo dwan ma megwa bot en bene. Now ka adok cen ka eni mami mego madit mego Rose kwena ango ma iwaco pi lwak bot pi nino karama ma bino eni dong wacito pi nino karama ma bino eni dwan ango ma iromo waco bot lwak kit me camo karama wek ga obed kit ma nongo yam con ma wun onongo pud onongo wun anyira wulongo i kin piny ka ongage i pa dibe kuca-ni wek mene odwok wiwa cen wek lutino mukene gupwony kite yam onongo yomcwiny tye kwede kono kinyubo dira kono kitimo ngo dano bino kacel gicamo karama ki yomcwiny kimyelo woko paka naka wa i daba kilwongo ni wa i daba mono yange kweli bino iwacowa bino iwacowa dwan pi lwak pi karama eni. An apwoyo mere atine lokke weng beco lok tin lok me kwan kikome pwony oromowa maber ento Karama karama onongo obedo gin mo ma pire tek tutwal botwa wan dano-ni weng. Ma an atye dong kwija-ni onongo kit gum karama ka kiwaco ni nino karama wacako tiyo tic me kwero karama tic mo keken teki mako tum eni cako dong wacako dong jogo gin ango ma myero kiti pi karama. Watiyo dyangi, watiyo moko Lutino mogo tiyo gweno ci karamawa onongo tero wek awacci tero cok dwe acel karama ci kombeddi dong pe angeyo ki i ngeya kuca piny gwok dong oballe o ki two dano peko tye madwong tutwal pe angeyo ka karama bedo kit macon-ni karama yam onongo karama kiyero en wiye ma kwir-ri o kong ginyubo kadi jereken apar meno nino adek myel keken. Dok ikuro cabit acel kato dok jo moni dok ki kore ki kore nongo jo man co pur megi mon pur megi ringo bene pe wawilo ringo awila wan kineko ringo aneka ka kipoko i dog ot weng wiye kono ngagi ni dong gitedo gicamo nino adi nongo dano tye i karama ci karama eni an alego Lubanga kadi bed peko tye lutine dano weng tye ka winyowa i tar pa lwor Kwanyo wunu tam mo ki cwercwiny ma tye i cwinyi, kadi ni lockdown tye, two tye, ka oo i nino ma karama komi yot ma iwinyo pud maber, Kati ka maleng cam karama meno tum pa mwaka mwaka otumo nongo ikato mwaka eni-o. Ka iketo cwinyi ni tir ni gin arac dong tye, lok tye ka loyowa tutwal lutino. Alego ni maracce bene tye, maberre bene tye ento gin mo ma myero wan dong watimo pe ka kakare mo karama oromo Waribbe wunu ma waromo ribbe wacamo, kadi ka en i ka ma peko tye wacito wacamo karama i ot kunnu, wek ot to bene gunen ni dano tye botgi, wek gin bene wayab wanggi. Racce keken ni gin wot nongo pe i nino karama. Ci an alego Lubanga ni okony dano-ni ducu karama obin dano ocam, dok olego okony wan tar pa lwo bene mwaka otum wadugu doko wacako gin eni pien man gang kwan ma pire tek tar pa lwo ni gin ma tye ka konyo Acholi-o ducu. Acholi tye ka neno tekwaro ki botwu tar pa lwo ma eni myero pe ogiki wamedde wunu kede an apwoyowu twatwal lutine. Apwoyo wun ducu mujolo an i kinwu, oweko kombeddi atye ka winyo jami mapatpat. Kadi bed latinana nongo owaco ni onongo en engeyo ni gwok jo ma guputo lwak gwok giniang jami kare wa girom aroma, warom wan weng acel. Ineno gin ba latin mukene bene loyo ladit ci ditone dito tunge peke. Apwonyo ki i kinwu bene. Eh, iwinyo kit anane jo mogo dong ringo kato ata ni. Dong pe ngeyo, pe ngeyo wa. Awinyo question. Ineno ki yero gwok. Wada wun mayo koma lit tutwal latina. Anyero tin ma amyero pe angeyo. An apwoyo adada. Alego Lubanga okonyiwu ba. Wucam karama maber, wuleg weng wun woko kuca. In oketo ayot wucam karama maber ba. Apwoyo mot jo Canada weng. Wucam karama. Ber ber wan Eh, kong orota bene wugoyo cim orota do do wukur en nino pa luo tar pa luo ni ka wunena orota ku. En neno dong wun dong wuwinyo en wuneno goyo cim oroto omego ba pe dong wubedo kur mere ni wunen dong ka oo i show keken ol to kwany kare igo cim imoti wek iniang kite tye kwede bene wan wapwoyo matek mama. Now abimiyo tal bot Caesar Public me jolo ominwa Professor bin kong in introducing welo ma megwa ma oo in a little bit. Yeah, an apwoyo tutwal. Eh, Professor, Professor. Hello? Tye atye winyo tye winyo. Yes, hello. Eh, Professor, wapwoyo tutwal. Eh, aneno, aneno, aneno WhatsApp request. Eh, koi imina watamni. Yes, hello. Eh, Professor, wapwoyo tutwal. Eh, aneno, aneno, aneno WhatsApp request. Eh, koi imina watamni. Yes, hello. Yeah, there's some echo. I think. Ngano mono ngano mono yabo gin ariyo tye awinyo ni cim gi gine dok Yeah, there's some echo. I think. Ngano mono ngano mono yabo gin ariyo tye awinyo ni cim Professor Yeah. Ling okay Professor Tye- put No, en tye ki link ariyo ma en tye no neno ne ni gima odonyo kede ni. Yeah, YouTube ma mege tye twolo again I'll be, I'll be joining dugu ci ka odugu ci waneno ken ma jolo en bene we wek owac tam ma mege i pwony matin ni. Now, kin ma wakuro professor wek odugi ni, okay, odugu be dong tye, odugu tye. Okay, professor. Yes, okay. Itye winyone maber dong? Tye maber, tye maber. Okay, yeah. So an amito pwoyowu kit me nino ducu pi jami mabeco ma wun tye ka timone me kelo lok madok i tekwarowa bot jo matino ma nongo pe giromo bedo ki ngec. Um, um, An pe awinyo ngo ma mego Esther dong owaco ci dong um, abedonyo ca okene gwok adonyo dok ki tam mogo mapat pien um, gemo ki jwe pe obedo gin acel gemo ki jwe pat pat jwe obedo calo evil spirit um, ma pe gineno ma pol kare kare ki kare giryemo wek okel bedo maber i kin lwak wek dano pe gubed ki ayelayela nyo adegadega i kingi. Gemo obedo jami ma poto apota calo two i cawa okene bel ki i poto nyo jami ma nongo tye i poto balle oko marac adada jami ma timme ma kome nen calo two anyogi two mogo bino calo gwok igudagi two mapatpat bino ci dong acoli onongo gitye ki tyen lok ma giwacci pingo gin eni timme kuman gin eni timme kuman pien nongo gwok luditowa ma yam kwogi dong peke gwok gitye ki keco timme gwok wat i kin dano pe tye maber nyo gin mo yam gwok otimme marac ma keco obedo tye iye ci myero gitim cik acwali mogo wek keco enoni gijwako wek bedo obed maber i kin dano dok bene dano obed ma komgi yot. Eni bene rom aroma ki tekwaro calo tekwaro wan dong ma wacito dong watye gwok protanti wan mukene watye katoli mukene watye icilam wan calo i protanti nyo i katoli watye ka lubo tekwaro pa lujudaya, lujudaya bene onongo gitye ki kit kwergi mogo ma bene jami ma kuman bene mukene tye i baibul. Ma kwer mukene onongo tye, ci myero wan myero pe wanen wanene dong ni ka gin ma kuman tye ka timme myero wan dong giwacci wan wabedo aconya enoni pe aconya enoni kit ma onongo wan waniang jami maraco ma timme i kinwa that was how we would explain them ka in ineno i kare me karama kuman ludito kanica, ludito dini mapat pat gibino me waco ki dano me bedo maber enoni bene rom aroma ki ryemo gemo gibedo gicito giwoto kare me karama an angeyo ki paco i Marupe kare ca onongo wan wawoto doggola ki doggola woto wa piny oru me lega ki doggola ki doggola ki doggola enoni obedo rom aroma macalo wan onongo watye ka lega wek waryem cen ma onongo tye i kin dano enoni rom aroma ci myero pe wanen jami ma tye ka timme kuman calo gin mo marac co jwe ki gemo kadi bed ni wat tye i kingi gubedo papat jwe obedo tutwalle calo evil spirit jami mo ma wan pe waneno gemo obedo physical bino poto apota i kom dano kare mogo calo two anyoo, two mogo maraco ma poto nyo ca okene bel balle oko i poto bel pa dano mapol balle oko ceng bino wango oko nyo lapir marac bino balo gin-nu balo cam pa dano gipoto ducu ma nongo enoni kelo cwercwiny kelo kec ci dong dano neno ni aa eni ba enini man gemo tye gin cik gin mo tye ma tye ka timme ma myero giyubi wek jami ma kuman pe onwone nyo jami ma kuman pe omedde en aye onongo an tamma onongo tye kumeno an pe angeyo maber tutwal ento myero manonok-ke ma angeyo kit ma nen ngat acel owaco wan ducu watye i gang kwan wan ducu lutino kwan. Apwoyo apwoyo tutwal professor apwoyo tutwal atamo mito inen video pa pa mego Esther ni kong dok odoco. En bene tamo ni apokapoka moni tye iye but kita en tye wacone kwede ni man eni ducu tipo maraco. Gin weko en wacci gin eni jwe ki gemo rom aroma ni pien eni ducu tye i side me tipo maraco. Tye i side me tipo maraco. En opoko ki kom gin ma Acholi lwongo ni jok. Acholi lwongo Rubanga ni jok, jo moni lwongo ni Rubanga, jo moni lwongo ni God, jo moni lwongo ni Allah. En gin ma en opoko eni ka ineno vidio ne odoco en oketo eni ducu kacel ni jwe ki gemo girom aroma because those are all evil spirit ma myero giti iye. Tic i kom jwe patpat, tic i kom gemo patpat but gin weko gitye kacel-li en okonyowa ki pokone ni en ma iwacci jok-ki kite wan walwongo kwede Rubanga kite jo moni lwongo Rubanga ni Allah ento tipo marac en aye jwe ki gemo girom aroma pien gin gitye gikelo jami maraco ma actually tiyo iye i yo mapatpat apokapoka-ni kite gitiyo kwede ento gin ducu evil evil spirit kit ma omego waco kwede apwoyo tutwal Jimmy adwoko boti apwoyo tutwal professor me joining wan me joining wan kare ki kare. Wadwoko pwoc madit bot professor me bino me medo tam ma mego nyo pwony ma mego madok i lok me gemo nyo jwe. Now, cawa dong tye ka cito ka tum gire but kit ma pol kare waneno i olto wakwano comments pa jo ma ocoyo wek ni olto wawoto kacel pien pwony mukene a ki i comments ma jo mukene coyo ki woko kwica wek waneno kit me yongo doge obed kacel i pwony matin. Kit ma pol kare laminwa en aye bino ka kwanne wa ngo ma tye ka eni laminwa Robina. Alright, bange ka itye ready, ka itye ready wek ange ni itye ready me kwanone wek anen ka itye muted nyo pe okay. You are unmuted wek wanen kit me kwano comments. Wek Kong, Jimmy, eh, na atye ki gin mo ma amito medone acel aryo keken. Ayero pe Ki meri dong meri. on this gine stream gine enini pa pe coc pe nen maber tutwal probably I would give that to Omego Caesar ka romo kwanone pien gine dok tyen adada. Gin ma onongo amito medo keken pien onongo ipenyo ni kare me karama ngo ma dano timo kit ma omyero kibed kwede ci amito waco bot lwak ni wan i te culture ma megwa i Acholi kit ma nene owinyo Omego Rose owaco is a communal kind of gathering calo dano ma nongo tye madi pe dano ma kenyo weng dano gure kiketo dano i dul ki dul kineko dyang jo moni myeno kwon kikelo dek eni ma kineko ni kitedo madit ka kipoko kitero bot ludongo bot lutino bot mon ci kombeddi piny oballe-o kit gin eni pe tye ka timme gang ngat man dong ni an rwot ki oda an dong anyuto kit ma kerona tye kwede. Ci amito cwalo lega bot lwak ni, kare me karama eni-ni, kare ma myero wanenu wunu wan macalo dano, macalo lwak ma Lubanga omiyowa i lobo kany, wakonye wunu i kinwa kekenwa. Sorry, ko tima kica manok kong. Pien abeto tye i to. Omyero wakonye wunu i kinwa kekenwa. Ka ineno lawoti tye marac ma gin acama peke, mine cam. Pe itam ni omyero imi cam bot family ni keken. Ngati mo keken ma tye ka ngeti ma in ineno ni kerone pe me nongo lok me cam, tim ber. Enoni bene kit yo acel ma Lubanga waco ni dano myero gurii kec. Gin ma onongo in mito, cwinyi mito camone tutwal, dyere mi bot jo mukene-ni, en aye kit yo ma Lubanga bene blessing ki wan. Ineno? Ci gin ma anongo ni omyero alok iye eno. Ki dong kare eni-ni, kit ma nen kiloko, jwe ki gemo, en aye gin marac ma tye i kwo ma megwa pa dano. Pol kare winyo dano wacci, mwaka manyen amito loko kwona, amito cako timo gino moni. Cak ngine kekeni ni mwaka ma in ibicito iye-ni, ka mwaka-ni eni onongo gino mo tye mucwero cwinyi, ngo ma myero in itim? Kong me acel, tim kica ko. Kong ingi kong ngo muweko gin eni otimme, ka ce nyo ngat moni ocwero cwinyi. Gwok ngat eni tye wok ki kwo matek, wek ada gin eni otimme. Ento in ma nongo in ineno ni bal moni otimme boti-ni, Gony ngat enoni ki cwinye. Nen ngat en macalo ngat ma nongo gwok peko tye pe otimo gin moni akaka. Ci owek in bene cwinyi ogonye inongo ni ka cwinyi bene opye, in aye dok ibidok bene ka miyo tam nyo konyo ngat moni ki i gin marac ma nongo gwok en onongo tye ka wok iye. Ento nongo cwer cwiny moni ocito acita oumo wiye woko pe ineno yo ma nongo kwo matek ngat moni tye ka wok ki iye. Ci me acel kong timo kica buti kikeni gonye ki i gin marac ma tye ka tweyo in ma kare mukene ngat moni bene pe ngeyo ni cwinyi tye ka cwer i kome. Ento ka in igonyeo, inongo ni kare ma in icito i mwaka manyen, icito ma nongo cwinyi bene opye, tam mabeco bene bino i cwinyi. Ineno? Ci kit ma nongo wan omyero wanenu ni watimo jami i kit yo ma kelo yoto kwo i kwowa dok kelo bene ber bedo i kin wan komuniti moni ma nongo watye ka bedo iye-ni. Gin manok ma nongo atamo ni myero amed eno ci dong atamo ni adwoko boti omego Ceaser ka iromo ye legana tim ber ikonye kwan pien coc-ni tino glasses ni pe kwano. Apwoyo tutwal rwot lacoc ogwokwu. Ber matek, ber matek. An ka akwano gini ka abalo gin mo ba arego i cupa acel Christmas. Koma tye. Latin kwan tye i class do. Ka anen kong mono ka ka aketo gini ka man mono okay. All Yeah. right. Well, let's go in. Let's go in. Me kit me neno kit me Yeah, kwano. meno mere meno mere gini ma in iketo in ni ma an aketo ni is on now me alerting dano ma tye following and me watching. I was just testing that. Okay. Well, neno kong kit ka tino Chris, twal ci wek anen kit me gin me Chris, Chris enlarging. DT Chris DT official wa ni poc pi lapo wic oh. Poc pi lapo wic meno. Okay. Is this one a little bit bigger, Caesar? Yeah, in timo be. Okay. Yeah, I think in and Wapwoyo Chris. Johnson odoko nyero, true actually must listen to this message. God bless you. Facebook user, share this lesson widely. God is great with his complexities. Margaret Amwaka, hi, that is true, mama. Apang'eyo ngo ma iti gine ni calo omaro lok mon ma mego Rose owacho. Yeah. Yeah. Margaret Amwaka dok ni every Acholi tribe is doing that. Thank you. I think she was responding to ngo ma mego obedo awaco ni. Yeah. Margaret dok ni corona odoko odok yo piny two gemo tye dong ka mwoc amwoca en wuk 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 odok wuk wuk tye dong ka ryemo jwe en odok yo piny. odok yo piny eh. Wapwoyo ryemo jwe lamwaka Lama tye ki i Netherlands tye ka Christine pe dok oring yo i ot ba Christian pe cel watye kacel waryemo tin wangweco kacel. eh lamwaka dong ogoyo debe labongo Ki oduro ni Lugoyo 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 debe debe. labongo ki oduro ki odongo yen ludongo ki oduro. Ludongo ludongo ki oduro. odongo ki oduro eh man nong pa dibe kikome Nyalo waco ni, "Eh, lugoyo kome." Lugoyo debe ludongo ki oduro Wow, en eno eh lugoyo debe ludongo ki oduro man atima ki en ludongo oduro in opu odongo. eh Ochola Isaac apwoyo roco tekwarowa me Acholi I'm watching live from Singo Nakaseke district apwoyo Ochola Apwoyo. Isaac I don't know what this was saying, but some of anyway, let me put it. Yeah ngat mo ni ochoyo me dok gima pat dong Gima- pati yani I just think of not escaping it. Okay, Christina Uomere moro wa moro Kenya hello Raymond. Raymond, thanks a lot for your program. Next week, I have to be connected to the group chat so that we discuss more. Cause I had an idea about Riemo Jwe, cause I always Riemo Riemo ne bene. Raymond, wan dong me mwaka en me mwaka en dong man program me agiki ba. Wabi chako dok i mwaka manyen. Nindo 15. I nindo 15 cabit ma bino dong January. Pe program wabicako wa i mwaka manyen i dwe me acel. Angeyo ni professor owaco tam ma mege but comments ma mege en bene comment tye kany weko bene man ngo ma professor ocoyo man pud peya odonyo no. Eh, en eni dong wan waloko wa dong aryo ni ducu ma professor oketo ni dong waloko. Kwan bot jo ma pe obedo pe tye maybe. Yeah, And it's professor important. eh, professor waco ni lok lok kom gemo an pe angeyo maber ento manok ma angeyo en aye ni gemo ki jwe pe obedo gin acel. Jwe obedo calo evil spirit nyo gin ma balo wat i kin dano. Eh, comment me aryo en aye gemo pole obedo gin ma poto apota calo two nyo to to bel nyo jami ma ma i poto. Ya pwoyo professor na nen dong wan oloko lok eni woko ducu. Ni Yeah. mego mego pe pe tye mego waco ni apokapoka ne tye i kite kikwero kwede ento jami eni ducu jami maraco. Eh, opwonya Abraham an bene amito akub an i nino mo acel omegina atye i West Africa en mito kubbe kedwa. Opwoyo Abraham. Opwonya Abraham en i comments ma tye pi nino ma tye ni opwonya Abraham en en ni meno my close friend ma wadongo kacel watuko wagoyo lalil yang kacel cwal mot bot jo me West Africa eno ka wadok gang waci mako myero waci wadok gang ka camo karama kacel olto wapoyo wic kite yam con waito kwede wi muyeme wakwango i wi muyeme ki wi muyeme anyway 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 wadwoko pwoc matek bot jo ma ocoyo comments woko ducu kacel acel now comments mukene ma bino after the show dano ma gitye ki access iye iromo dok ineno comment dok video eni video pa mego ni obi premiering i our YouTube channel uh, late after after the show video ni bedo tye i YouTube channel ma megwa just the video and also this entire show will be also in our channel nene olto inongo kare icito i, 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 i just just go and learn just go and learn what is there ngat mono ocoyo gin moni manyen o en wek pe no wiya Eh, owil akwato yeah, woko yeah, jami jami manyen tye mapol pe angeyo pingo pe gitye gin ka aneno ono i Facebook dano tye acoc mapol but pe nen kany but we'll be following lacen dong. Eh, Margaret acel kop wapwoyo tara pa luo very educative. Eh, Millie odong kara wapwoyo lok me roco tekwaro actually I really love this only new, new via Facebook today that but I will love to join thanks very much. Wapwoyo Millie. Eh, Facebook luyo en munu gugoyo cupu gigoyo cuburia munu gigoyo cuburia i kare me COVID-19 i lobo madwong meno onongo ryemo gemo. Pe openyo apenya but owaco ni meno onongo ryemo gemo. Ya eni amito amito gamone manok ni eh, ma gibedo ka timone i kare me COVID onongo me pwoc me pwoyo jo ma gutiyo matek i kom en gemo me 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 COVID. But ka in ineno kit practice en ma dano timo ni me me pwoyo gine ni man nyuto atir ni lakit jami egi ni eh, lube ducu kite actually yam timo jami kwede. Ni timo jami kacel macalo community gitimo i kit yo eni. So gin oweko gin owaco bene gikato woko i dye i dye kal nyo ki wang ot gigoyo gine ni eni ducu romo nyuto atir ni jami ma actually tye itimone ni pe pat tutwal ki kite ma dano expressing kwede them eh, either pwoc nyo ryemo ryemo gemo kite wan watimo kwede ni. Oweko ada pud dok i lok ma nani en awaco ni dano romo cayo jami mogo ma ma yam wun wutimo but ka dong lacwec onyuto dong i, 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 i face gi kikome ni wunen kwo en gicako timo en exactly gin ma yam giwaco ni wun acholi to pe myero ni, ni rac i acholi ni. Yeah, yeah, Kwo yeah. me wi lobo tye adwoko dano i kite yam acholi timo kwede jami. Eh, Gin aromo medo ne boti eno Margaret acel kop ni dano romo cayo jami ma acholi timo but ka if they go and get stuff gitimo exactly ngo ma acholi timo yam wacon. Yeah, yeah. Yeah, of course, of course, of course. Yeah, and Margaret Achiero Kob bene pud tye ka cwalo pwoc bot wun ducu i tar pa luo. Now en bene tye ka penyo ni how can I be part of the panel? Now uh, aciro aciro kop uh, cawa dong ocito ka tumo pi nino matin but i dwe ma i dwe me acel nyo i dwe manyen i nino 15 wabidwogo live ka eni. Namba cim ma megwa me tar pa luo WhatsApp tye piny kenyo ma iromo nongo kare ci wakubbe ci waneno kit me joining forces me wek wakelo pwony i bot Acholi ma tye ka mo keken. Namba cim pa tar pa luo ma tye i WhatsApp nen ni i adding i cim ma megi kenyo calo tar pa luo WhatsApp wek bene ikubbe kedwa direct ma nongo waneno kit me kelo in i panel ki pwony ma itamo ni olto kelo Acholi kacel. So, cawa dong ocito ka tumo. Cawa dong ocito ka tumo. Alfred, in, Alfred. In. Alfred, imito waco gin mo pi Acholi pi karama ni kece Ero do ci aneno dok i bar ne calo yamo kot. No, no. Yeah. An tam ma mere tye acel aryo i rwom ma kita an atye kwede calo latin ma titidi, tam ma myero ami ki dano ducu me wi lobo ni luwinywa Acholi weng ni wucam karama maber. Karama pol kare bino pi ki jami adek, karama bino ki to, ket keny ki balo cene. Ci tam ma aminiwu pe dok icam karama ma dok okato lajuko pien karama ki cawa mukato lacu mer bene tye ka kenyo ket keny bene tye kenyo because ibicito ma nongo imer ki tek wii ma nongo kongo okelo pi ero lweny ka kenyo ma nyuto domestic violence gudonyo kenyo. Mwaka manyen bene wiwu opo ni kwan tye ka yabbe oko pe dong iket tammi dong ni oh covid dong covid dong tye kwan dong peke culo school fees ka wabicamo karama wanen ni wagwoko mukene bene me school fees pi lutino pango ot bene tye kenyo ki camo karama weng ki cene diki maca kibibayo woko i kare covid-ti. Ki dong amyero apo wiwu ni karama eni karama me social distance pe karama ma naka yang wan ineno ni sign me karama dong tye ineno lutino anyira calo adyeragi nongo gupuyo ot maleng kor ot nongo kilingo oko ki imiyo neno kwir pa lutino anyira neno i kare me karama ma dong otong en nino acel angwen abic-ci nongo kor ot kipuyo kicito kiwilo taya kiwango taya oko ma nongo opuyo ca iwaco opuye ni kikelo ikwe nongo col ma dok bene pat ki ngo ma Lubanga omiyo nongo guwango taya ci ogwok cene me mwaka manyen ka ocamo karama ocam karama maber social distance covid is real ka giri iwaco ni aa dong oporo ma kome karama ci in dong ibirego kwede ngo ingei nongo inongo covid to cene bene pe landlord obiryemo ki ot pe oye ni koni en bene tye loss kuman ba Ah, mano ber. Mano tam maber laminwa Christine mito miniwa tam me karama bene wawinyo ki bot laminwa Christine. Um, am I still mute? Iti winya? Ai, tye maber, tye maber. Loe. Eh, ah, ka odok me me lok me karama, keto ladit oketo ayot owaco ni lok ada. Latin. Ah, dan. Latin, latin oketo ayot. Wek ami rwom biya. Ni ka abi ka lung ni latin, latin. Wiya wille ibibigak latin matwala. Ah, Aya wek madit. ladit Mm, oketo madit ayot dong. ami rwom moni manok kenyo. Gam ki ceng aryo. A- Afoyo. Mar Ka me gimini me kwero, kare, eh, agamo. kare me karama, dano myero obed ki yomcwiny. Eh, kit ma kiwaco naka nen, eh, tipo, tipo me yomcwiny en aye myero odony i cwinyi. Kit ma lamego Robin bene owaco, dano weng guwaco ki tipo me yomcwiny. Kadi ka peko dong tye nining, acel owaco lok moni keni ni tar lak weko dano nyero. Peko tye me madwong i kin piny kadi wa botwa kany watye ki peko ma bene lyet, peko malyet ma peya okwe. Te lokke ni bat bene watamme pi nino eni pien pe pe in keni, in nongo mogo nongo itye gwoko latin moni, nongo mogo nongo itye icung pi ngatu moni ci dong weng kakacelo dong iketo ci ipoko kine. Eni kare me karama ke ipoko ke imiyo kong kare me tiyo maber wek odony i cwinyi, ibed ki yomcwiny, ket atura i ot, ket jami moni ma giketo ni wil dek moni ma kiwaco ni wil dek me karama kono kaki wil ted bene ka itye ki dano ma ibedo kedgi. Ka dong nino eni okato ci dok ilokke ni in dong peko ni eni wan wabityeki nining dok ikato kumeno meno ka dong karama okato. Ci ladit oketo ayot an ot ka eni tye maleng tye ka shining ma ka ibino wani myero iluny iwek i doggola pien kany ot party me peace kikome. Eh, ento gin ma mito woco weko woo weng an dong atye ki plan kubedi. An dong abicito wa kit gum acako bed dong jamina dong aketo kakacelo Dong anongo luto kwonna, pe angeyo ka tye ka nen. Anongo luto anongo luto kwonna. En itidi do. Anongo En pe myero pe myero kwon malo pe pe kibwoyo Ei, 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 demo-ni, demo-ni. An an abicito, abicito gang lagoro. Abiwoto ki yat, ka abicako acaka wa ki gang lagot wa i putuki wa i nge kit gum kuca. Ka abicako acaka i wot i kunu abibino angolo kenyo ka ao acoli bur ka atongo adoko lacuc kenyo ka abino kine ma ao nyama na agoyo oko eno aye plana ci ojone apwoyo apwoyo pi pwony man madit tutwal aweko kany kumeno. Eh. Ya dong yom me i wange pe ibikanne akana, ibiketo atir ka maleng. Merry Christmas. Merry Pwoyo tek cwiny eno ni. Pe myero ka bi, pe myero ka bi ba. Ah, ah. Eh, apwoyo. Okay, nga ma tye ki tam me agiki ma pud cawa ma pe wangolo show Lady off. Grace. Lady Grace. Acwalo mere mot keken me karama bot dano ducu jo ma gubedo i panel me kare pa lwoni bene alegiwu winyo maber me karama ki jo viewers wa weng bene alego yetgi me karama dano weng gubedo maber ki cam karama bene maber karama ne mere pat ci myero bene ki po Ki po ki cam mere ki cam mere maber bene cwiny dano obed yom ento ki gwokke dong wakur ni wanen ngo ma 2022 bikeliwa but angeyo biwoto maber ka wan bene wabedo bunu lutino makwiri nyo dano makwiri ci jamine bene obibedo maber an mere pwoc keken jo joka malo. Thank you. Pwoyo. Ber matek, ber matek, ber matek, ber matek. Now, ladit professor tye ki mot me agiki bot lwak. Wawinyo ki bot professor pi dakika acel mo. Yeah, unmute. Itye maber, Is itye it, maber. I'm muted, eh? You're You're good, you're okay. good. Iwinyo. Itye winyo, Okay, itye winyo. yeah, an atamo ni amito pwoyo wun ducu. Walego kita lamego owaco jok joka malo wek wun wucam karama maber kabedo ducu ka ma wun wutye iye. Wan wupwoyo wun pi program ma wun wukelo tye ka miyo pwony bot dano mapol dok wuneno bene kit ma um, dano dong tye ki miti tutwal i program eni man nyuto atir ni um, program eni ni program maber program ma miyo dano pwonye. Um, ki dong kit ma nen uh, minwa ma tidi owaco kwede um, wan myero wacemu karama eni kun wagwokke uh, pien pinye pud pe ber gemo pud tye um, gemo pud tye uh, wan mukene ma watye i Southern Africa kany gemone dong tye dok tye ka medde marac tutwal um, uh, Kadi bed ni lake tye odok piny manok i kit ma onongo tye ka kwanyo kwo pa dano kwede ci ento tye ka medde i cipid ma lamal tutwal ma dano myero ogwokke kwede ageno ni eni bene dong obimedde i kabedo mapol ci myero gigwokke karama eni dong pe waromo camone kite wacamo karama kare mukato angec ma nongo dano cokke mapol dano gure mapol karama eni dong myero wacam ma kun waneno ni myero wagwok kwowa wagwok kodi kumeno ba wun dong wucam karama maber wan wapwoyo i mwaka manyen wan wabi wabimedde ki miyo tam kit ma jwi watimo walego Lubanga ogwokwu okonywu wek wukat mwaka maber an apwoyo tutwal. Ber, wan opwoyo, wan opwoyo matek professor. Now, Wabicito me neno kit me giko program matin dong waloko lok mapol adada. Now in ma itye woko kenyo nen ni pe wabibwoto in followers pa Tar pa Luo ata pi dwe kulu wabinene ol to program ma litino wabikelo me introducing me wek nongo engaging dano but dugu calo panelists kiti me miyo pwony kit me ceng adek ki ceng adek ma watimo jwi-ni wabimedde kwede i nino dwe 15 me dwe me acel meno dong mwaka alip 2022. Oluto agene i Rwot Adubi gwoko wan ducu kacel acel wek wa o waneno nino eni. Now, kin program mukene ma wabikelo introducing Christmas eni ma dong obibino o dong eni ki wai sharing is caring. Oluto nen ni ka ineno ngat moni pe gino moni kwany imine karama eni nino kare me yomcwiny kare eni olung kare me yomcwiny ma itye kwede manok-ki kwany ipok ki lawoti ma tye ingeti ni Program acel ma olto bigene man eni ma a ki bot an direct wabineno ni olto dano ma romo apar gibinongo alip apar apar pi yub me karama eni mano ma a ki bot an pi in ma itye ka lubo tar pa luo wabiyero jo eni i cim ma nongo igoyo cim i program ma wabi introducing olto nen ni ilubowa kacel wek inong ngo ma tye eni onyo iromo playing onyo iromo winning pi ngat moni pi mego mo ma tye i dye caro kuca wek iter alip apar bote pi karama eni ma nongo a ki bot tara pa luo bino nino ma wabidugo live ka ineno watye live ol to nen ni ilubo ngo ma tye ci wek i winning cene ma tye en manonok eni jo apar moni to obinongogi eni nyo ter bot muzee mo i dye caro ter bot latin ma nen tye i dog gudi Kwany imi wille cagwok cwit, wille soda, wille kono gin moni ma nongo mitte nyo cilipa ma myero tyene me karama eni ki wa i karama nino me yomcwiny nene ol tom ma tye manok kwany ipok ki lawoti weng wa i ton tonne tik tik anyway wabineno kit me giko program matin i nino ma i cawa eni wabimake wunu doki i ceng Nino dwe 15 me dwe me acel mwaka 2022, wadwoko pwoc matek bot wun jo ducu ma wubedo ka lubowa. Pi man, wawaco ni, Jojoka malo! Merry Christmas and Happy New Year! Jojoka malo! Merry Christmas! Merry Christmas and Happy New Year! Bye bye. Bye.